to melo mabbicara amateangeng sibawa atuo-tuongeng, sebenarnya kita setiap malam itu mati. Makanya doa sebelum tidur itu kan, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Kalau kita bangun, "Alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur." Sebenarnya bahasa Ogina itu, "Terima kasih banyak, Puang, taparewakengnga atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate." Makanya makke Nabitta, "An-naumu akhul maut," iyatu matinroe sitongenna massilessurengngi sibawa amateangengnge. Tapi penting usampaikangngi, kenapa tidur itu dikatakan mati padahal dia hidup? Nasaba iyaro ruhe engka tellu. Yang pertama itu adalah ruh idhafi. Ini yang diangkat pada saat orang tidur. Yang kedua ada namanya ruhul qadim. Inilah yang diangkat, diperjalankan pada saat orang mati suri. Kemudian ada namanya ruhul haya. Inilah yang digenggam oleh Allah ketika orang wafat. Makanya tahap pencabutan nyawa itu kan tiga, dari ujung kaki ke lutut, dari lutut ke pusar, dari pusar sampai ke kerongkongan. Orang tua dulu kalau melihat orang sakit, lo mita tau malasa biasa makkeda, "Oh, engka mopa dua," atau makkeda, "Ciddi mani." Ya ko tau de napahangi, makkeda engka gape tau tellu nyawana. Padahal yang dia periksa itu sebenarnya perjalanannya. Jadi orang yang sakarat itu disentuh kakinya. Jadi kalau sudah dingin bagian lutut ke bawah, pasti mabbatu tu wettangnya. Keras perutnya. Di situ ada seperti jarum, pada tu jarumnya menre. Kadang lewat kaki kiri, kadang lewat kaki kanan. Cari itu. Semua orang kalau mau mati tu, cari itu. Itu seperti jarum begini lompat naik. Tapi itu toli lolo menre. Ya ko nadapi posie, pas di pusar, lewat dua kali ketukan ke atas pusar, kemudian keppe wettangnge, to mate iya tu. Tapi iya kokki tujunna posie na tenang, de nakeppe wettangnge, iyanatu tau ipalolang. Itulah orang yang mati suri. Jadi bedanya mati suri dengan mati, di situ saja. Makanya orang yang memeriksa itu betul-betul harus tahu. Kecuali kayak medis di rumah sakit, magampang, nasaba engka pattesna. Ya kokki boleh kak dinriseng. Makanya ko kan kemana mau tu tanrana. Saya cuma tidak bisa kasih tahu semua dalam, saya mempelajari tasawuf itu hampir 15 tahun. Tapi ndak hatam, sampai hari ini ndak hatam. Kadang masih bertanya sama gurutta. Karena akhlaknya yang saya lebih banyak fokus. Jadi, gurutta ero napagguruangeng. Makkeda ko loko mita tau malasa, appa muparessa? Yang pertama ita inge'na, ini, hidung. Iyana de nasillempu inge'na tauwe, tanra iyatu. Jadi silessereng tu buku inge'na tauwe tengngana, leko tu tengngana, itu makkedai gurutta, iya ko pettui leteangngi siratal mustaqim, iyatu namasuk. Itu cuma istilah yang orang tidak mau buka. Padahal itu dalam tasawuf sebenarnya mengata, iya ko pettui leteangngi siratal mustaqim, nametti bombangnge ri tasi'e, kan itu yang biasa istilah. Iya ko idi ka de nipahang. Iya sange leteangngi siratal mustaqim iya. Iya ko bombangnge kadanga'e. Iya namarakko kadanga'na te tanra iyatu. Iya ko silessereng inge'na tanra to. Makanya tapatitti, patitti lao tau. Iya ko de nulle titti lao tau, talappessangngi nabuang, tapatitti lao bio, miringkan ke kiri, baru lihat sampingnya. Iya ko tabbiccangi ariwina tauwe de nakkanre ko lantai, pas bagian di bawah ini, yang di bawah sikunya ini, iya ko de nakkanre, de naliwengi duangesso iyatu. Iya ko engka tau malasa na magala mo pabbali lao kiri, bali lao kanang, aja mo tamaselang. Madareke tomi atu. Itu tanra. Sebenarnya kan yang paling pertama itu diperiksa rambut. Apa iya tu ulue matanrang. Iya ko lega i ruh na ulue na te, de tu namagarese ko i sapuru. Iyanatu nakkeda gurutta, pitu ko watakkalemu anu mate maneng mabbicara. Termasuk ulue, tapi de wappoda maneng ero, nasaba engka anak muda nale matu pake betta. Itu dipake. Ya ko nakarawai te ulue itu, Imamul Ghazali mengatakan 40 hari sebelum kematian seseorang, itu ruh rambutnya itu sudah dicabut. Tapi ya ko meki mapparessa amateangeng, periksalah di waktu sudah asar. Ya napura massempajang asar ate berubah itu. Kadang ujung kuku juga diperiksa. Tapi yang paling manessang itu hidung, kadanga'na tauwe, kemudian rambut. Itu yang paling anu, kemudian dimiringkan. Kemudian itu untuk tanda. Tapi makie, saya sedikit bahas. Dalam tasawuf, kenapa orang tidur dikatakan mati? Padahal iyaro tau matinroe ka de namate. Nasaba memang tau matinroe ruhnya diangkat. Jadi makkeda to mate. Tapi iya ko tau mate igenggammi, berarti deni parewa. Itu bedanya. Makanya tu ampai ko matinroi tauwe nakatulu-tulu ka makkita. Tapi mata aga napake makkita tau katulu-tulu e, sehingga dia bisa melihat padahal matanya tertutup. Makkedaki mata batin, itu bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Iyanatu nangka istilah nikah batin. Okko maneng mitu monro. Tapi de ubahas iyaro. Itu kan saya tidak lari ke situ, ke nikah batin. Makanya ulama kita dari dulu itu sudah membagi. Jadi makanya ko engka tau matinro nakatulu-tulu kan dia bisa berada di alam lain. Lao Jakarta malao lisu padahal engka mi konro tinroe. Iya, pole Juppandang mabbalanca, nokki Pangkep monro. Padahal iya ko mangotoi tauwe kadang 2 jam, tapi 5 mi menne matinro na pole Juppandang malao lisu. Berarti ada alam bisa ditempuh dengan sekejap hanya dalam waktu yang singkat. Tapi ketika jasad, kan sekarang bisa dibuktikan dengan video call toh. Ya ko engka tokko Jakarta na video call hanya sepersekian detik bisa sampai di sini. Iya tu napake tau panrite bangsana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle sehingga dia bisa berada dua tempat dalam satu waktu. Tapi de ubongkara iyaro. Nasaba itu lari ke tasawuf. Makanya orang yang mati itu sebenarnya tidak mati. Istilahnya mati, ya ko idi ko makkedaki mate tauwe berarti terpisah antara ruh dengan jasad. Itu yang disebut dengan mati, meninggal. Makanya kan begini, iya ko nyawa sibawa takkale sibawa, makkedaki tau, bicara ogina. Kalau leggai nyawana te, leggai ruhna tauwe, makkedaki, ko watakkale, makkedaki wuju to. Wuju. Iya ko watak ruhnya, kita mengatakan wariala. Makanya engka yaseng baca doang wariala. Itu baca doa ruh. Nah, nanti kita akan bahas ke dalam kenapa ada di sini. Ini nih yang kadang orang keliru memahami, sehingga banyak yang menyalahkan. Sebenarnya, orang yang meninggal itu hanya pindah. Jadi, massarammi watakkalewe sibawa ruhe. Ruh itu kan hanya ditarik, kemudian digenggam. Jasad ini yang hancur. Tapi ada di jasad itu yang tidak hancur. Itu pusat saraf yang disebut dengan tulang ekor. Itu yang tidak hancur. Nah, makanya ketika orang meninggal, itu yang tertutup usianya, umurnya, bukan kitab catatan amalnya. Makanya di dalam Al-Quran itu mengatakan, "Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah." Iyapa natattutu kitta catatan amalna tassiddie tau narekko kama i lino. Berarti orang yang meninggal itu hanya usianya yang tutup, tapi kebaikan tetap harus mengalir terus. Nah, ini yang banyak anak-anak tidak pahami. Sehingga kadang kalau orang tua sudah meninggal, selesai persoalan. Padahal usianya yang tutup, tapi buku catatan amal itu terbuka. Kenapa terbuka? Karena amal yang dia sudah lakukan dengan amal jariah itu masih mengalir. Kebaikan anaknya masih mengalir. Makanya kan ada namanya syafaat pahala. Anakta makkibua deceng, tau matoae malolongeng. Itu dari situlah hadis Nabi mengatakan, siapa yang meninggalkan tiga atau dua anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji Nabi. Siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya miko anak aroane sabaraki. Nah, itu yang jadi masalah. Makanya Nabi itu kan berdoa, "Perbanyaklah perempuan dari keturunan umatku kelak." Makanya ada satu riwayat mengatakan, "Ya'ti bi akhir zamani min ummati." Ada juga di hadis lain mengatakan, "La taqumus sa'ata asyara ayatin." Salah satunya di situ adalah 1 banding 40, ada mengatakan 1 banding 50. Jadi dena kama lino narekko perbandinganna aroanewe sibawa makkunraie, 1 banding 40, ada mengatakan 1 banding 50. Sekarang kan 1 banding 7, kan masih jauh toh. Nah, iya. Aja mo tamasela makkeda meni kama lino. Cuma kadang yang selalu promosi itu yang akhir zaman, akhir zaman karena ada BTN-nya. Kemudian, yang penting saya sampaikan di sini, makkeda iya ko mate tau matoe, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Berarti umur sudah tutup. Umurnya sudah tutup. Tapi amal tetap jalan. Karena buku rekening amalnya terbuka. Kapan tertutup? Tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Nanti dunia kiamat, baru ditutup kitab catatan amal. Makanya ketika anak sholat, bapaknya dapat pahala. Namanya syafaat pahala. Kecuali ada di kitabnya Imam Abu Hanifah mengatakan anak yang tidak pernah diakikah oleh orang tuanya, itu orang tuanya tidak mendapatkan syafaat pahala. Ini yang penting sedikit saya bahas. Kenapa? Karena di dalam hadis Nabi mengatakan semua bayi yang lahir itu tergadai. Istilahnya di ko makkeda tergadai, agaro, mappakatenni ya. Makkatenni. Iya ko engka galung yappakatenniangeng, apakah hasilnya diambil? Kan tidak. Makanya ketika ada anak tergadai, kebaikannya tidak didapat orang tuanya. Makanya Nabi mengatakan, akikah anakmu sebagai tebusan untuk gadaian itu. Kan okiro? Masalahnya, biasa kan ke masalah. Makkeda pekko ko engka tau mate na de niakikai. Kan biasa ada toh? Atau diakikah cuma pakai ayam. Saya pernah dapat satu kitab, akikah dengan ayam itu sah. Ayam jago. Cuma itu pendapat sahabat. Pendapat sahabat, bukan ahli fikih. Kalau ahli fikih, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal sepakat tidak sah. Nah, jadi ya ko engka makkeda essai hakeka pake manu, berarti itu ada pendapat sahabat, bukan ahli fikih. Hanya ada satu sahabat, dan ini pendapat dianggap lemah. Karena yang paling kuat, akikah sah dengan kambing atau domba, itu selurusnya. Syafi'i mengatakan boleh sapi. Karena satu sapi itu nilainya tujuh ekor kambing. Nah, situ makanya dalam Fiqhul Islam wa Adillatuh, kalau karangannya Bapak Profesor Doktor Abbas Suhail, kalau kita buka itu pendapat Imam Syafi'i, bahkan kalau di Mughni Muqadamah juga ada, di Fikih Al-Bajuri juga itu dijelaskan para ulama. Cuma yang penting saya sampaikan di sini bahwa ketika ada orang yang tidak sempat diakikah, kemudian meninggal. Dari sinilah gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah mengatakan, iya ko engka tau de napura yakikai namate, akikaiwi ko matei, tapi bukan akikah namanya, mattampung. Ini penting. Aga istilahna ko ki Pangkep? Mattampung juga ya? Sampu, ya. Iyamitu laitampu tau mate de napura yakikai. Iya ko manessai pura takikai, aja tatampungi. Karena iyatu attampungengnge passelle akikami. Tapahani? Jadi tau matewe mitu itampung, apa iya ko tau-tau yakikaiwi. Tapi iya ko manessai pura yakikai wettunna tuo, tidak usah, aja natatampungi. Nasaba iyamitu fungsinna attampungengnge. Ini juga imam pegawai syara seharus kasih tahu. Kalau menyembelih pada pelaksanaan attampungeng itu akikah. Sembelihan akikah untuk almarhum. Makkeda weddiga, engka ciddi tau panrita palabai, Abu Hanifah. Dia mengatakan, orang yang tidak pernah diakikah, meninggal pun boleh diakikah. Tapi bukan syariat akikah, namanya sedekah akikah. Sama kedudukannya kurban. Kalau orang sudah meninggal, bukan syariat kurban, tapi sedekah kurban. Ini nih, tapi engkana matu tu larangi, iya nengkana ustaz makkeda, de nawedding, berarti sudah ada pendapat fikih to. Jadi iya mia lo podangi makkeda engka palabai, engka to de napalabai, idi manike kami tola. Kan begitu sebenarnya ceramah begitu, Pak. Saya itu ndak pernah mutlak harus ini, ndak. Selama ada pendapat ahli fikih, silakan pakai. Karena kalau kita mau pakai satu mazhab, ndak bisa. Yang penting kan ada dalil. Makanya itu, kan Imam Syafi'i mengatakan akikah itu kan cuma 3 hari. 7 hari kelahiran, 14 hari kelahiran, dan 21 hari kelahiran. Itu sunnahnya. Kalau tidak sempat, kapan engkau punya waktu? Kalau anak itu sudah balig, maka dia yang mengakikah dirinya. Coba, itu aturannya dia. Tapi bagaimana ketika orang itu sudah dewasa? Dia yang mengakikah dirinya. Jadi engka kamma depa napura akikah ko, idi na hakika aleta. Beli saja kambing, baru niatkan untuk akikah. Karena itu tergadai selamanya. Ya ko engka gaga makkatenni ka de niala sele'na. Makanya orang yang tidak diakikah itu tergadai selamanya. Ini makanya tatengngerangi gare. Pak, mega tu tomatoatta riolo de nakekaiki. Engka tu yaseng cera luttu. Luttu paccerana. Pak manu to. Nah, ini. Makanya nanti, kalau misalnya ada acara di rumah, anak kita menikah misalnya, sembelih sapi, niatkan akikah. Nah, jadi ikutkan di situ, sembelihannya cukup akikah. Macio ni. Nah, begitu. Jadi, kan akikah itu kalau anak laki-laki afdalnya dua, tapi sah kalau satu. Jadi aja takkeda mesti dua pabembe kalau nak rone, ndak. Kamsyan, kamsyan kata Nabi, sah untuk satu ekor kambing atau domba. Sebab appona Nabitta nakekai satu kambing. Husain dengan Hasan itu satu domba, satu domba. Jadi aja takkeda mesti dua, cuma kalau mampu cukupkan dua. Kenapa? Karena di situ tanggung jawab laki-laki itu dua. Makanya pembagian warisan laki-laki itu dapat dua, perempuan dapat satu. Tapi sebenarnya itu sudah adil. Cuma kadang orang tidak pahami. Dia mengatakan, "Laki-laki ini tidak adil. Kenapa perempuan dikasih satu? Laki-laki dapat dua." Sebenarnya sudah adil. Kenapa? Laki-laki kalau menikah itu sudah tiga warisannya. Perempuan kalau sudah menikah itu sudah tiga warisannya juga. Kan adil. Makanya pernikahan itu menyempurnakan agama. Tapi jangan ditambah ya, menikah dua kali dapat banyak warisan. Ndak, jangan ditambah, ndak usah. Cukup sampai di situ. Ya. Kemudian, perjalanan kan begini, dari alam ruh. Saya pernah baca di dalam satu kitab bahwa alam ruh itu 1000 tahun. 1000 taung ipancajinna ruwe, nappa ipatamo ko wettanna indo'e. Di alam rahim. Alam rahim itu kan 9 bulan 10 hari yang normal. Ya normal toh. Ada ulama seperti Syafi'i itu kan 3 tahun lebih. Yaitu Imam Syafi'i 3 taung 2 uleng itampu. Makanya pas lahir itu giginya sudah tumbuh. Ya, makanya cerdas. Kemudian 9 bulan 10 hari itu di dalam perut ibu itu surga. Surga itu. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ketika engkau ingin mencium bau surga, maka cium bayi." Itu persis sama. Jadi semua bayi itu baunya sama, ndak ada beda. Di mana-mana kalau kita cium bayi, pasti baunya sama. Karena itu bau surga. Makanya kita kalau disunnahkan itu kalau cium bayi, mulai dari pipi kanan, baca sholawat, pipi kiri, kemudian diubun-ubun, kemudian kita berdoa, "Ya Allah, pertemukan aku dengan bau ini kelak di hari kemudian." Makkomoga ro bateta idi. Nah, ini yang jadi masalah karena idi mabonana makkomi. Nah, ini jadi masalah. Ini kadang-kadang karena sunnahnya tidak terpenuhi. Nah, kemudian alam rahim, kemudian alam dunia. Iyaro okko lino, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Itu hadis. Makkeda Nabitta, tungka-tungka sewwa-sewwa engka maneng wettu ingalana. Na wettu ingalana ummakku antara 60-70 tahun. Jadi umatnya Nabi itu antara 60-70 tahun. Tapi Nabi memang berdoa, "Janganlah umur umatku itu panjang seperti umur umatnya Nabi Isa." Jadi Nabi sudah minta, "Umur umatku jangan panjang, cukup pendek." Kenapa? Nabi tidak ingin kalau lama dihisab. Itu kuncinya. Makanya ko engka paboto, Pak. Ko umma'na Nabitta boto, paling matanre 40 tau boto napaja. Ya, nasaba de nanulle larie ko naliweng. Ya, ko umma'na Nabi Musa 1000 taung umuru'na kan palingan 900 tahun menjudi. Kan begitu. Jadi itu umma'na Nabi, Nabi sudah berdoa. Kan ada lima doanya Nabi itu. Yang pertama, umur umatku jangan terlalu panjang. Yang kedua, jangan engkau jauhkan umatku darimu. Ketika engkau panggil dalam keadaan senang, dia tidak datang, maka panggil dalam keadaan susah. Nah, ini yang banyak orang ndak pahami, Pak. Makanya kalau kita kaji dalam tasawuf itu, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Saya sering ambil analogi sederhananya. Kalau suami sayang sama ibu, perbanyak sujud, Bu. Karena kapan tidak banyak sujud, ketika keluarga kita bagus, keluarga kita tenang, keluarga tidak ada gangguan, kemudian kita tidak sujud, maka tunggu pasti ada musibah. Tunggu itu pasti. Tapi itu bukan musibah. Itu nikmat yang Allah berikan karena doanya Nabi. Makkeda Nabitta, "Aja tapabelaiwi ummakku pole okko idi. Iya ko tolli dalam keadaan senang na de nalao, olli masussai." Makanya biasa tau, Pak, selingkuh pi lakkainna nappa mattahajju. Iya. Kadang-kadang kan begitu. Iya, wettunna de gaga makanja mau pasiba lakkainna, tuli manontong mi sinetron. Kadang mappadandu. Bahkan matitto. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappa moto mattahajju, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ya kan begitu. Begitulah cara Allah memanggil umatnya Rasulullah supaya tidak jauh. Jadi kan Nabitta makkeda, iya ko molli dalam keadaan sananna de nalo, olli masussai. Nah, begitu. Jadi segala sesuatu yang datang itu, Bu, bukan musibah. Kalau saya, itu adalah rahmat Allah, cuma bentuknya berbeda. Begitu. Itu kere. Makanya termasuk penyakit. Kan Nabitta makkeda, untuk umatku sehari semalam kena penyakit, 1 tahun dosanya dihapuskan oleh Allah. Makanya Imamul Ghazali itu dalam riwayat menangis kalau tidak sakit dalam 1 bulan. Terri ko dena malasa lalenna siulangi, nasaba mitau iko yallupai ko Puang Allah Ta'ala. Kapan dia demam, dia sujud syukur. Kan Nabitta makkeda, 1 tahun, 1 tahun dosanya dihapuskan ketika dia sakit, sehari semalam. Imam Malik mengatakan, "Tidak ada penyakit yang paling aku rindukan kecuali demam, karena seluruh tubuhku merasakan sakit." Kan begitu. Jadi aja tamasela ko masemmengi, engka tu nangka biasa ko wenni, semua kita pasti alami itu. Yang penting mappasempajang moki. Iya mi ko de tapassempajang, wallahu alam. Maderri tu okko onro tinro, jala ngase, jala kipase, tapi mapella pappeneddinge. Panas. Isaliweppi matinro nappa manyameng. De nulle monro kamarae. Itu adalah panas yang dikirim oleh Allah untuk meruntuhkan dosa-dosa kita. Iya ko makkiro, pabburana laoki majjenne. Obatnya itu berwudu, kemudian sholat taubat dua rakaat, baru tidur. Insya Allah tidur itu. Nah, itu caranya. Nah, itu. Cuma kadang ini, wah, pella pakah, masuk mapapi saliweng. Ndak, ambil air wudu, sholat taubat dua rakaat, baru tidur, insya Allah. Tidak panas itu. Itu caranya. Jadi itu caranya Allah melepaskan penyakit dalam diri kita. Istilahnya penyakit termasuk naleggai lasa dosa ko takkalewe. Kemudian, saya ndak usah terlalu panjang, nanti ndak selesai ini. Saya buka jam dulu. Taparingerangi mo ka ko maliwengi wettunna. Madadi tu ko matanganga maccarama na ballupai. Magampang mo assemme bamoki to. Kemudian, iya ko di dunia ini kan likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'ina, antara 60 70 tahun. Kemudian, okkoni linoe, agak berat ini nih. Nasaba iya linoe, tellu aga-aga melo ipadecengi. Hubungan kepada Allah, hubungan kepada sesama manusia, dan pemeliharaan diri. Kada dua mite makkedami hablum minallah, hablum minannas. Padahal engka haddese makkedai Nabitta aja mugau bawangi alemu. Termasuk itu ku cakkaruddu laddaki na de to matinro. Tuli sasaimi matai, maneng kemana mata makko tuli macakkaruddu. Itu ndak boleh. Maka Nabitta aja mugau bawangi alemu. Kasih haknya dia tidur. Makanya tu tinroe katellu. Engka yaseng tidur syaitania, engka tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Iya ko cakkaruddu laddaki to matinro itu sunnatullah. Iya ko tidur ilahiyah, engka tu tau makkeda meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tana matinro iya tu te terhitung sholat sunat. Ini yang harus dipahami. Jadi ko makkeda meka moto matu tette 1 massempajang tahajud, jadi jam 9 kita sudah tidur. Ya ko tette 9 tatinro lettu tette 1, itu dihitung sholat sunat sampai situ. Iyanatu nakkeda Nabitta, ummakku matinromi narekengngi Puang Allah Ta'ala sempajang sunna. Narekko tidurnya dia niatkan untuk bangun sholat. Yang kedua, orang yang tidur karena mengistirahatkan diri dari sholat. Misalnya pura mattahajud na matekko, maka engka jo matinro-tinro untuk tajengngi subuh. Itu juga pahala. Jadi iya de tinro make pelang, katellu tu tinro make pelang. Matinro karena istirahat, siba matinro karena menunggu waktu sholat. Kan begitu. Sibawa tidur ilahiyah, kiaseng, maggosipi tauwe, meki lo matinro. Makkeda cakkaruddu ladde, apalagi itu cakkaruddu. Cuma madosami ko tau monro, lebih baik tinggalkan. Ka biasa ka tau maggosip koro siapa aja, makkeda jolo-jolo ya cakkaruddu ladde kami ka lo matinro. Padahal de tu cakkaruddu. Cuma menghindari dosa, itu namanya tidur ilahiyah. Makkiro. Yang ketiga, tidur syaitania. Maka tobba pita na tinro. Ah, iya tu tinro setang iya tu. Iya, nakkadana pakatobba, "Assalamualaikum," tappa matinro. Makkada, "Barakallahu," tappa lala matanna itu. Padahal iya ko manontongi Piala Dunia lettu ele de na cakkaruddu. Itu syaitania. Ah, itu. Kemudian, Iya ko linoe, kan, tugasta cuma dua mi. Ini saya harus luruskan ini supaya aja terstres. Tugasna to linoe dua. Yang pertama berusaha, yang kedua berdoa. Ingerang ya, tugasta dua mi ya, berusaha, berdoa. Kesimpulan terakhir, alengi Puang Allah Ta'ala ne matoroi, supaya tamalasa ulu. Cuma kadang idi malasaki nasaba namu iyaro paddekengi di to merekengi. Ujama seko, seko matu assele'na to, stresna itu. Jadi, laoki pasae, abbaluki, napaki millau doang. Angkana tarala, dega tarala urusanna Puang Allah Ta'ala. Maggalungngi, yang penting puraki makkareso, tataneng aseta, illau doangi ni passalama, engka taduppa, dega taduppa, tetta engka assele'na. Kan makkomiro. Jadi aja ne dimurusi, seko matu duppai, malasa ulu memang itu. Apa tennia urusatta iyaro. Urusanna tauwe dua mi, berusaha mi na berdoa. Pakuli malu berbuat. Nah, itu mah, selebihnya alengi Puang Allah Ta'ala ne murusui. Iyanatu namega tau pusing, apa alena mana melo missengi. Manui kapang, manui matu. Tau stresna iyatu. Apa urusanna Puang Allah Ta'ala melo nurusu. Nah, ini penting supaya de ta stres. Iyanatu namake ga tau tappa makanja dekenna, tapi paddeke-dekenna seko, seko, tappa seko mate. Sisenna najama salah-salang. Mabo. Kan makkiro. Apa alena mi Puang Allah Ta'ala missengi assele'na, tennia idi. Jadi manusia berbuat dan berdoa. Jadi ini penting supaya aja masalah kehidupan. Pa mega tu tau makkokko apa, masessa alena mato calle alena. Dapat tellu mi na melo dapat pitu. Iya. Tauwe mangoto baru, macinna tu mangoto baru. Nah, begitu, nasa nyampa nyawana yanu mangoto baru. Mangase tudang-tudang. Niga makkeda manyameng, iya tudang ko tembok-tembok. Iya ko ero mangotoi mapeddi ulu kadaga iya kamajara cicila bula pemeng. Kan begitu. Coba, nawa-nawai wi. Makanya La Tinro La Tunrung itu makkeda ko genna iyo tau, genna idimu melliang motoro, sapeda namulli. Massapeda kamo mubuang na dega maddottorokeng. Itu La Tinro La Tunrung. Ya ko genna idimu melliang oto, motoro namulli. Magai, supaya engka nasesa. Iya upu idi, genna iya liang motoro, macicil otoki. Namo lakkai iya cari mana to. Monro tu datu rako maka kutung keroko. Wuh, degaga. Ini yang banyak. Nah, macicil macenne. Kaca lai cicil, ambala lai cicil, cicil maneng. Ah, iya. Nasangapo mi aro manyameng, Pak. Maka di guru telebbirammu itu nalellungi asujangan, ya, nalellungi tanggala. Iya, itu. Napahang ibu-ibu ya masija. Ah. Makanya di dunia ini sebenarnya, Pak Bu, itu hanya sebagai ladang untuk mendapatkan pahala. Tapi aja takkada dipisahkan dunia dengan akhirat, itu keliru. Engka tau lao mangoje, mappulo taungngi mangoje, cicila motoro mi nalolongeng. Makanya itu orang tua, orang Bugis dulu ko mabbangu bolai, itu bolana ogi e, mega tau de napahang itu. Rumah orang Bugis itu kan engka lego-legona. Aga istilahna koe? Lego-lego. Iya tu lego-lego e tania bola, tapi tania lala bola e. Masih terikat dengan rumah. Jadi iya ko melo musalai bolamu ko koro leppang, pakanjaki rampenna nyawamu, pakanjaki diamu. Makkeda meka lo sappai dalle hallala'ta Puang untuk keluargaku nennia wija-wijakku. Nangka to wedding upake untuk agamamu. Tapabbarakkakangngi, tamudahkangngi. Jokkani. Iya ko degaga talolongeng, itu jihad selamanya. Nasaba makkeda Nabitta, orang yang meninggalkan rumahnya untuk mencari nafkah halal untuk keluarganya itu jihad fisabilillah. Iya upama makkeda meki lao mangoje bejang kakamaya kamajara cicilang motoro, iyanatu tau mauba gara-gara cicilang. Makanya makkeda gurutta, niat yang paling pokok. Okkomi niat e monro. Iya ko muniakangngi ibadah, itu ibadah. Iya ko muniakangngi lino, lino iya tu. Kan begitu. Makanya makkeda tau panrita, niat untuk akhirat, maccomo tu linomu. Kan begitu. Ita gare, contohna, iya ko mattaneng aseki, tuo ga serri e. Tuo to? Attana serri ni gare, tuo ga sewe. Kade, makanya niatkan untuk akhirat, nanti dunia ikut. Kami milestir, pada miko tau manre, Pak. Maka tu ega tau manre, manre bami. Makkeda bismillahirrahmanirrahim. Iya tu bismillahirrahmanirrahim, doa makan. Itu. Tapi aga tujuatta manre? Aga tujuatta? Makkeda supaya messoki, de nakko. Iya ko tau manre, iniakangngi untuk ipake makkasiwiang. Tapasanni to? Iya tu anrewe, tania tu papatuo, Pak, Bu. Kene anrewe papatuo yang masuk dalam Ashabul Kahfi itu. Pemuda yang di dalam goa, siaga taung matinro? 390 taung. To? 300 lebbi taung matinro, de nanre, de ninung, na de namate. Itu kere. Itu cuma tolia mi ridi, ya ko de to manre to mate, de to manre to mate. De nakkoa. Tenna iyaro. Jadi ada hal-hal itu, makanya ulama kita itu sih kadang mengurangi makannya, mengurangi tidurnya. Tapi aja mo tacuri, ya, di paggalung aja, manrasa gitu. Ada doa khusus itu yang kita pelajari, memang kurang makan dan kurang tidur. Ada. Dan itu tidak mempengaruhi fisik. Kemudian, ko istilahnya makie. Iya ko iya, Pak, iya ko tuoki okko lino, tellu pasangangi, ko tuoki okko lino. Nomoro siddi, ko tuoki assempajangi. Assempajangi. Iya ko tuo mopi, assempajangi. Makkeda magi to massempajang, de gaga ibadah, Pak, totalitas kecuali sholat. Apa iya ko puasa, iya ko mappuasa te nanonton televisi, de nabatal puasana. Tapi assempajanni gare tanonton televisi, tana batal sempajatta. Kamakiro? Iya ko menre ita Makkah melaksanakan ibadah haji na HP, de nabatal hajina. Tapi iya ko massempajang ita na HP, batal sempajanna. Makiro? Melaksanakan ibadah haji te na manre, de nabatal hajinya. Kamakiro, iya sakka e wedding wakilkan. Iya puasa e wedding tolai anre. Namanya fidyah. Kamakiro, wedding qada. Iya ko to mate na de naselesai, anak e wedding mappuasangi. Kongka de naselesai, namanya qada puasa. Haji e wedding iya paselleangeng. Wedding tau e hajiangengi, namanya badal haji. Ko de natamampu nengka dita, anakta tasuro hajiangengi. Yang penting dia sudah haji, namanya badal. Kamakiro. Jadi iya tu agamae wedding, tapi ciddi ibadah de nawedding apatolang. De to nawedding te tanggungi sempajangnge. Iya kene wedding itanggung sempajangnge, Pak, maka nyameng, ipoda bawang lakkai makkeda lono maddompeng, iya pa massempajang loro kedua patuju ko ciceng. Kene wedding iya wakilkan. Nah, tidak boleh. Makkeda ko de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyarat mupake, bettuanna peneddingi bawanni alemu roko, peneddingi bawanni alemu suju. Iya ko de mulle ro lini pu imam massempajang ko, Pak, tau mate na iya tu. Kamakiro. Dan ini sholat satu-satunya ibadah yang tidak dikirim, tapi dijemput. Iya puasa ka lai titip. Haji lai titip okko Nabi Ibrahim. Atau, iya masalah sholat tidak, Nabi yang jemput langsung. Makanya tidak boleh diwakilkan. Jadi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala, urusatta siba Puang, makanya tiolo iparessa. Makanya sempajang, ya ko iya, ko engka tau makkeda, makkeda ro tumu bella linromu dega mulolong, aja nero tangkalinga. Tapodangi makkeda taniaga pe palolong akko engka na bellang. Iya. Engka tau makkeda, makkeda ro tumu bella linromu dega mulolong, tapodangi taniaga pe palolong akko engka na bellang. Iya, makkeda gurutta Kali Sidenreng atu ko engka na daripada degaga. Ya ko engka mujameng ka itajang, ko dega mujameng dega itajang. Istilahnya gurutta itimbang makapai tanri timbang anu de. Iya ko iya yang penting tajamai, monripi matu to siurusu. Iya ko de tajamai manassa malempu pajjello'na malaika kada terruno tamai kokoro. Ka makiro. Iya nengka kepala desa degaga laporanna tetap langsung ko itikkeng. Tapi iya ko engka kalaporan mung kamui paressa. Makanya engka namanya syafaat. Ka de nulle suku e, maka te suku sampajakko aja tamateppa, ko tau lino mo de nasuku, kecuali wali sibawa nabi. Apa iya katenni metti atinna ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko rupa tau mi degaga itu, napakanjaki paringerranna taddengi bacana. Nattaru makanja bacana, nalupai kada sianrakanni. De nulle makanja e. Makotiha, namope ko batena Allahu Akbar, lesse matu. Iya na tette-tette masse mabbalu baso nasella masse iyaro, barasinge te monri nasa yanu iyaro. Tetta makko ah. De nulle. Makanya ada sholat sunat itu untuk penyempurna. Ka makiro. Tapi sidi kuncina harus tajama. Itu ji kuncinya. Makkeda dewa pala ai, de gaccau gampangi bacana sempajangi lima mi waji. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawa ko tahiyat paccapurangnge, bere sallallahu atau. Itu saja, Pak. Ka ita kere, Allahu Akbar, takbiratul ihram to, wajib. Fatihah wajib yang kedua, syahadat salawat wajib yang ketiga. Kemudian bere sallallahu atau. Itu mi wajib, ko baca, iya ko tattonge wajib, roko'e wajib, tokko pole roko'e wajib, sujue wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyat pammulangnge sunnah, tahiyat paccappurangnge wajib, bere sallallahu atau e wajib, sunnah la bioe. Jaji, iya ko engka tau de napalai doa iftitah, de napalai bacana roko'e. Yang penting napalai Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng lao tau, tasuroni massempajang. Engka ga tau okko Pangkep de napala iyaro, iya ko engka tasuroni mate. Paccapu ongkoso mi tuwo iya tu. Iya. Kuncinya sederhana, Pak. Dan ini yang pertama diperiksa. Mage nasaba iya siurusu langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu sesa i monripi. Namagampang ko caki nakenna kewajiban haji aja tasogi. Kan de nakenna kewajiban, caki nakenna kewajiban sakka, aja tasogi. De nakenna kewajiban sakka. Iya ko engka ulawatta na melo sinadapi 20 na balu si, de si nakenna ko kewajiban sakka. Kan makkiro. Na maka gampang ko caki nakenna iyaro, tapi iya sempajangnge na iya tatuo. Iya mi tau de nawajiki sempajang tau matinro. Tau marenna, anak-anak, de naballe ga, tau jangeng. Iya mitu. Atau tau maulu. De nakenna kewajiban. Iya mitu de nakenna, Pak. Jaji iya ko meloki de nakenna kewajiban sempajang, anak-anak tuttuki. Atau atinro terruki aja tapi sedding. Itu. Jadi makanya mau tidak mau, ya ku ya tajamai, Pak. Ya ko makkeda maraji de ulle husu, yang penting tajamai. Karena tukong kata jama. Loki masigi massempajang iyana. Makkeda de wissengi senrakang aja na taccuri bani Pu Imang. Iyana kampa na Pu Imang kampa toni, insyaallah. Macioni tu. Aja na tasussai aleta. Itu yang paling gampang. Daripada de tajamai. Makkeda gurutta Kali Sidenreng dan saya pakai, Pak. Engka hadisna Nabitta, saya masih pakai istilahnya pendapat saya itu masih bersanad. Makkeda Nabitta, "Muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bi wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Apparentangi decengnge namo maniko depa mulle jamai. Appesangkangi jae namo maniko depa mulle salaiwi. Enak assempajang lalo ko tangabu ne de nengka wite babanna masigi. Enak angaji lalo ko tangabu ne de bisa mengajiwe. Enak aja lalo muboto tangabu ne ya punggau paboto. Muru bil ma'rufi wa illam ta'malu bi wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an. Nabitta makkeda. Makanya tu gurutta Kali Sidenreng makkeda, "Iye ko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, assempajang moko." Apa iya ko de muassempajang muboto dua pelanggaranmu. Mutentang toni Puang Allah Ta'ala, mappigau sala tono. Iyopo ko massempajang moko, tunduk moko tu. Iyaro dosamu matu, matu pena siurusu. Itu gurutta Kali Sidenreng makkeda, "Na de muassempajang, de ga murennuangang." Iya ko makanja mui sempajammu tu lega taccidimu iya tu dosae matu. Jaji aja mutajangi makkeda paja pi boto nappa mi massempajang aja. Iya ko boto ko mpole boto rewa siko massempajang. Itu gurutta Kali Sidenreng. Nasaba makkeda iya ko de muassempajang muboto dua kesalahanmu. De tona mutundu okko Puang Allah Ta'ala, mulanggar toni parenta. Kan makkiro. Iyopo ko massempajang moko berarti tundu moko, muanggapmu alemu ata walaupun melakukan dosa. Kan makkiro. Jadi ini penting. Wasiatkan idi tau de tamainga. Itu betulna. Apa engka meto je tu tau makopa nasa de paga hidayah padahal akkasiagani ale paringerrang na de na maringerrang. Kan makkiro. Kemudian, oi, melo ni sijang. Jolo-jolo. Saya ambil simpel-simpelnya. Iya. Makie. Iya ko engka tau, ini penting. Iya ko engka tau mate. Aga igorengngi? Pertama parentana agamae, iya, tau malasa pe jolo. Leggai wajujunna iyaro napakewe tau malasae, narekko ipamadangi tauwe. Taleggai wajujunna. Tolai wajunna makanjae. Nappa tajenneki, apa iya nengka tau engka jenne'na namate tau mate sahid. Kan makkiro. Yang kedua, iya ko mate tauwe paddakkai limanna. Aroane makkunrai ponrease lima taunna. Pada-pada maneng. Tutui matanna. Aga ibaca, "Bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah." Tapi iya ko de natattutu ko iyaro ibaca, tatenre'i nappa tabaca, "Allahumma ghafir," nappa tateppo senna tau matewe, nappa talappessang, tattutu iyatu. Iya ko cia maddaka limae aja tasioi. Asankan di telinga kanan. Okko do cilia taunna tabangeng. Tau matewe tabangeng. Iya ko de na memang daka, iya ki paddaka ina tuli buang makoe, tapaddaka ina pa tatenre, nappa tabangeng ko do cilia taunna. Itu tanra. Iya nengka tau mate na cia maddaka limanna berarti iya tu tauwe de nasalai jama-jama linona ko bangi tauwe. De na memang daka tu limanna te tu tau majjamae ko bangi tauwe. De papisaui. Iya to tu pacalana ko lino. Namake ga tau, Pak, makkokkoe. Bengkele mappangerreng-ngerreng. Iya, engka pa maladde wita tukang masigi, okki masigi majjama batta engka muyase majjama. Tapi de to nako aku Pangkep de, komi kampokku. Pada wissengngi ro tukang masigi magi nengka wita rata-rata de nassempajang. Kalalo pajjama manara, Pak, de nassempajang. No? Itu kan dosa. Makanya tapaddaka limanna, bangengngi ko docile taunna. Kemudian matanna itutu. Iya ko tabbukai sumpangnge, aja tasambangi. Tagettengi jari kariki limanna. Kariki limanna igetteng, tapi jangan keras. Tagettengi siba kariki ajena. Napa tassitaka cedde pali-palinna lelewali, tatutu sumpangnge tu. Itu caranya merawat jenazah. Makanya ko mati tauwe aja tasalaiwi. Misalnya makkeda titai jangnge, meninggal misalnya jam 6 lewat 10. Nanti jam 6 lewat 15 atau lewat 17, tarewaki pema tau matewe, tapakedo manengngi leso-lesokenna. Jadi tapakedo iye pergelanganna, sikkuna, limanna, tapakedo manengngi. Uttuna tapatettongi, tapakedoi. Supaya matu iyatu tauwe ko medio malemma pada tau tuoe. Kadangkala idi ko mate tauwe ipalenna bami dena niurusu, sehingga tuli makeddo. Padahal 7 menit atau 5 menit setelah orang meninggal, itu yurusu pema tau matewe. Laipakedo manengngi pergelanganna. Ini yang banyak orang tidak tahu. Kemudian, ilegga memenni pakeanna. Ilegga memenni pakeanna supaya dena masessaki matu ko medio. Yang memandikan jenazah itu ada dua aturan. Iya ko engka wasiat, boleh. Tapi yang paling afdal adalah ahli warisnya, anak-anaknya. Tapi paling khusus, iya ko aroane mate, aroane dioi. Iya ko makkunrai mate, makkunrai dioi. Tapi anak-anaknya, muhrimnya. Iya ko benewe weddiga, disunnahkan ketika suami yang meninggal, istrinya memandikan. Alena mojoi. Benena mojoi lakkainna. Tapi sebalikanna, iya ko bainewe mate, yatteang lakkainna mangojo. Iya ko makkedaki magi na yatteang, namu iya de to wissengngi. Iya. Aja takkutanangi ero. No? Kemudian, iya ko pura iyaro, iya tu maddio tau matewe, sitongenna magampang. Cuma mega mitau-mitau. Iya tu tau mate manyameng idio, apa de naparotes. Iya. Cuma demi nawedding ko tau maddio tau mate, itu kasar, ndak boleh. Makanya Nabitta, urus jenazahmu sebagaimana kau mengurus pengantin. Maga je ko makkunrai make up, bottingi make up, itu kan lembut. Carana ko to me maddio to mate, ipatokkongi jolo to matewe, nappa isaula wettanna, nitenre cedde yawana posina dengan lembut, kemudian ibissai carepana, ipatamai jari limae, geda tu limae. Gangka gerena untuk dimasukkan ke dubur, kemudian bersihkan itu. Bisa pakai kos tangan. Kalau Salafi itu wajib pakai kos tangan. Kalau kita di NU itu ndak, mustahab saja. Jadi ipaccingo ko tu lemponna, nasaba iya tu dubure al-ainanu bikamu syekh dalam hadis. Tattutu yase, lobba tangana tattutu yawa. Iya ko mapaccing iya tu sirapakang. Iyana tu ko massatinjai tau iya tu napaccingi. Tapi saya ndak bahas ke situ, terlalu panjang nanti kalau itu mau dibahas. Makanya iya ko ipaccingi itu tattutu sendiri, nappa taleng apa tattutukangi. Pura itutu apa, tajenneki. Fagasilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu birusikum wa arjulikum ilal ka'baini. Iyamiro wajibnami. Dena ni pakkalimommo. Ko pura ijenneki, nappa idio, icemme. Ya. Jadi nappa icemme. Jadi ipatokkongi jolo ni bissai carepana, nappa ijenneki, nappa icemme. Makkomoro bateta. Biasa to engka tau pura pinadio nappa tokko di? Ada. Sebenarnya cocok sa, cuma makaleleammi. Tapi idi gare male dasar aleta. Puraki dio, puraki cemme, massabu, massampo, nappa tama jambang. Tenang gare. Purapi dio, nappa lokko WC jambang, kan makaleleangi. Makanya ipajambangi jolo tau matewe, nappa idio. Itu yang atterette'na. Kemudian, sabung aga idi tapake? Ye? Sabun? Kega yaseng? Oh, batangan. Cabut cap tangan. Cap tangan ya? Bukan. Lux. Meka taneki. Ya ko sabun Lux tapake, engka ga sesanna? Aga tagorengi? Heh, mangka ya beang. Kenapa tidak dipakai? Hah? Mitauki? Ulawenna tau matewe tabbea toga? Hah? Manengka titau sabunna, de titau ulawenna. Degere? Ah, dari sinilah kadang kita keliru. Nasaba sabung maloppoe maraja ipake dan kita sudah takut menggunakan. Membuang itu menjadi mubazir. Caranya ko meloki aman, beli sabun cair yang Dettol itu. Sabun Dettol cair yang 110 mili. Masukkan ke timba, baru aduk. Iya ko nadapi wettunna tau mate isabungi, tabolora bawani wae sabung, nagosok bamani tauwe. Aja na nasabungi taggosokang, apa itu rawan kulitnya orang meninggal, apalagi ko tau mabbenni. Paham ya? Jadi aja na nasabung tagosokangi. Cukup air sabun yang disiramkan. Ah. Ko purai matu tasampoi, purai tasampoi mapaccing maneng alena, ya ko meki jenneki pemeng itu yang lebih bagus. Walaupun sebenarnya orang yang dimandikan biar satu kali diwudukan. Nappani ko nagessai makkunrai tau matewe, de nabatal jenne'na. Tau tuowe mi batal, tau matewe de nabatal. Karena hukum batal wudu untuk orang meninggal tidak. Tapahang ya? Jadi aja nak aja mugessai, batal matu jenne'na. Tania tau mate batal, idi mi tau tuowe batal. Nah, tapahang ya? Ah, kemudian di sini ada sedikit penting saya sampaikan kalau dalam iyaro ko to maddio to mate paling bagus pakai air galon. Nasaba itu wae galong yang pertama bisa ganjil, itu sunnah. Yang kedua ada kapur barusnya, itu juga sunnah. Kemudian yang ketiga itu steril karena sudah disaring memang. Ah, itu paling bagusnya air galon. Kemudian, ya, iya mega. Engka tu biasa makkeda wae, aga senna, dio pattutu to? Ada yang dikasih bunga itu. Aga tabaca? Hah? Aga baca ki boloreng ero? Makkeda dio sulapa eppa. Itu dalam tasawuf, makkeda dio sulapa eppa. Padahal kalau dalam fikih mengatakan mandi penutup. Ibolo pole yawa to? Aga baca? Ada yang hafal? Ah, tapala iye. Tapala ya. Iboloi polokko ajena, tapi itunggengi. Jadi caranya itu disiram begini, bukan disiram begini. Lei balei, isambekoi. Jadi aga baca, yase gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao abio, berarti tangan kanannya di atas. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Nappa ipatitti lao atau berarti kirinna. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Kemudian lekkana tapi deni poppang agak dicondongkan sadi, gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyanatu yaseng dio sulapa eppa. Tapala ni? Hah? Diulangi sih. Ini bahaya kalau ndak hafal. Inilah mandi yang paling bersih. Ya ko iya tu napake tae, Pak, de name mabboto matewe. Makkeda gurutta iyanatu dio sulapa eppa. Jadi iboloka dibalik na bukan dari kepala ke kaki, dari kaki ke kepala. Jadi pole yawai, tapi itunggengi limae. Jadi gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Ya ko lekkana gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Makanya empat. Tapala ni. Mama. Makunru-kunru tonga tu sa dibela. Itu. Bismillah bana tapala. Allahu Rahmanu Rahim Rabbana. To? Gufranaka ya Allahu. Gufranaka ya Rahman. Gufranaka ya Rahim. Gufranaka ya Rabbana. Jadi cidi mani tolai. Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbana. Yaro gufranaka cappana, gufranaka ya Allah wa ilaikal masir. Pada-pada mana cappana? Jadi gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Iyana riaseng dio sulapa eppa. Itu dio pattutu. Nah, itu. Kemudian, ya ko pura iyaro tawalungi. Pura iwalu tau matewe, sebenarnya itu yang paling bagus kasih kapas di bagian mulut dengan hidung, mata, dengan telinga. Nappa taparpungi tujunna semua anggota sujud yang menyentuh ke lantai. Kepalanya, ini yang ke sini dikasih parfum, kemudian kedua telapak tangannya yang diletakkan begini dikasih parfum, lututnya dengan kakinya itu diparfum, kasih parfum. Manyameng ka makkokkoe engka sempro-sempro to, itu yang paling aman. Kemudian, iya ko pura iyaro, istilah ada di sini yang kadang juga jadi masalah. Ketika dibawa ke kubur, saya maraton ini karena sudah 1 jam. Saya janjinya tadi cuma ini sudah pas 1 jam ya. Ya, saya tambah sedikit. Makanya kalau dibawa ke kubur, iyaro dipake kalabbongnge, ini penting saya sampaikan juga kalau gali kuburan. Tapi di sini de'to na biasa tujuh batu di. Biasa. Sebenarnya ada cara itu, Pak, di dalam tasawuf kita diajarkan, saya pernah pelajari. Iya ko mappammula kalabbongi di sudut berdiri. Mana barat di sini? Ini yang barat toh. Jadi kita di timur, sebelah timur selatan. Jadi kaki kita berdiri agak sudut. Iya ko kiburu e mompa, ka biasa engka tu tau makkeda ada kuburan sini, ada di sini, di antaranya dia mau tempati. Takut kalau ada tulang manusia di situ. Makkeda gurutta palesse inappa mukea. Carane tu bacangi salawat, tapi aja tatari Sayyidina. Kada bani Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Pallawangenna kariki indo kajewe siba dappina ipolai sadda pammulang. Lesse tu buku e yawa kongka. De tu namalampe bacana, Pak, Bu. Iya tomi tu napake te mappalesse batu kongka. Iya pallawangenna aja mo tatettui, tapole bani sadda pasala tettu kamaki, manrasa itu. Jadi pallawangenna kariki indo kaje sibawa, pallawangenna itu pole sadda pammulang. Bacangi salawa. Iya tu ipake, Pak, Bu. Iya ko ciaki ko makaddo itakea tapakawangi lilata. Itu. Cuma kadang engka kiburu makkue, tapi de to koto. Kadang iya ko berair i mesti dipindahkan. Gali yang lain, cuma kadang idi bakitangaki. Kada wah manrasa-rasa tu kekesi. Sebaiknya iya ko tite makkue na maladde cia metti, karena itu bihurmatil janazah, tapalliwasisangi calori e no. Palliwasisangi, takeasisangi maliwa no, nappa tacalori banreng. Tapahang ya? Jadi taseddai wirinna iwatta kalabbongnge, tama. Tasedda makie, tasempangi. Jadi itu jenazah dimasukkan ke situ. Jadi yawai wae monro, jadi de nagessai wae to matewe. Tapahang ya? Jadi itu calori sampingnge bisa diakali tuh. Jadi laipalliwangi kalabbongnge no. Misalnya kan air matanra to, ipalliwang sisangi no. Misalnya 40 senti turun ke bawah. Jadi air itu di bawah, jenazah di atas. Jadi isempangi lawattang, apa itu calorie dua rupa, engka massempang, engka massaddami. Ah, iya tu massempangi patterru tama, tapi kelebihanna kiburu e ku isempangi, de natassodo. Iye, iyo poko iya tu maccalori maggalabbongnge, tassodo. Ko monri metta kadang radda tanana, sehingga kiru pasadda purangnge. Iya ku iya massempangi de, nasaba de nakedo tanae. Makanya tu massempangi monrinne tari papeng. De nataggili jenazah. Makitu. Tapi agak masih kurang. Kalau gurutta dulu kemarin, gurutta Kiai Haji Sanusi Baco begitu. Jadi yasai monro calorina. Iya, karena saya itu mulai dari memandikan, mengkafani, sampai mensolati pertama, ketiga, sampai ke kuburan. De metto ko silappessa gurutta. Sampai di mobil ambulans itu saya di atas sama anaknya gurutta. Jadi memang ko melo i lai selamatkan, misalnya ko makkeda de na mepaja wae to, ka biasa wae tu ko maladde i, tapi iya ko makkeda wedding mui pametti, tatimpai bawani. Timpai bawani wae, nappa, tapi itu jana, calori itu ipabbiringi wattang. Kasi rapat sebelah barat. Aja tacalori tengah. Biasa kan ada parai kiri kanan. Harus rapat ke barat. Pabbiringi wattang. Itu yang paling utama. Walaupun ada memang ulama mengatakan tidak masalah, tapi banyak ulama yang permasalahkan kalau dia di tengah atau sebelah timur. Kemudian, iya penting. Iya mega tau de najamai. Iya tu ko yappampeangengi tau matewe, diletakkan jenazah itu bisa di sebelah utaranya lubang, bisa di sebelah selatannya. Iya ko tau macommo, tarijanna tonri taroi. Iya ko tau madenni-denni madokomo, maringeng lotanna. Apa bedanya, Pak? Iya ko tau macommo, iya ko rijanna yonroi taroi, ajena yappampeangeng, jadi maringeng tekku yawa kalabbongnge. Jadi watakkalena matanae langsung bammani no. Iya ko tau madenni-denni mo, ulunna ipalai yolo tama, sehingga langsung matana. Makanya ko kan mega tu tau marajing, apa ulunna tappa napala yolo. Iya ko tau macommo papole rijangi lo lotang. Iya ko tau madoko-doko mo papole lotangi lo rijang, supaya orang yang di dalam kubur tidak tersiksa. Tapahang ya? Jadi itu makanya dua-dua itu sunnah. Sunnah dari utara ke selatan, sunnah juga dari selatan ke utara. Cuma keadaannya jenazah dilihat. Kalau orangnya besar dan berat, makanya dari utara ke selatan. Makomi itu. Ya, jadi itu kadang-kala makkeda maje nang katopulukku, katopulukku, ndak usah permasalahkan. Itu keadaannya dua-dua dibolehkan. Cuma, ini penting, aja lalo tappalengengi jenazah ko tapatamai kalebbongnge. Jaga menghadap ke atas, harus dimiringkan memang. Miringkan ke barat. Iya nengka jenazah lengeng napatama kalebbongnge, gangka 100 wenninna samanto liang kamopi to ko bolana. Biasa matinro te samanna engka to jokka. Itu adalah jin karin, bukan ruh, itu jin karin. Dan itu bolak-balik. Isa'na jojoe, ko yasengnge jin karin. Makkedai pattareka e La Bolong. Cuma saya ndak kasih anu tuh, makanya itu yang dipakai sebenarnya. Itu yang pulang. Iya mitu ko sanro makkedai warialammu. Iyanatu melo sigerera manu nak baca dong. Makkiro. Makanya tu sanro e biasa masalah memang, Pak. Pak, agaga e makanja, ya ko sanro male tu lesse. Maddupa-dupa ketika sholat di malam hari bagus, karena haruman itu disukai oleh malaikat. Tapi sanro e malai narapa serumpunna palettui. Manrasani? Begitu. Sokko patanrupa biasa memberikan simbol itu empat mata angin, empat arah, dan empat unsur manusia. Dari air, tanah, angin, dengan api. Itu dikumpul kemudian dikasih telur. Nalai sanroe nampa bentuk buaya, nasoro lokko tasi'e, nasoro lokko saloe, mancaji musyrik ni. Itu bahaya na sanro itu. Ini makanya saya kadang kala itu protes, Pak, Bu. Karena orang kita dulu itu luar biasa. Islam di Sulawesi Selatan ini yang mengislamkan wali. Itu Al-Katiri. Itu di abad 16. 1600, ya. Jadi itu sampai 1700, itu Al-Katiri. Makanya orang Bugis itu pakai bahasa Al-Katiri. Itu kan dari Yaman, dari Lembah Siat. Al-Kasiri kalau bahasa Arabnya itu dari Lembah Siat, dari Hadramaut. Itu cucunya Nabi. Makanya ti di bolata Ogi e, bola 55. Itu kan lima waktu sholat. Makanya te bola 55. Itu timpa lajana kan segitiga. Kemudian itu tiga tingkat. Tellu letta makkoe. Islam, iman, dan ihsan. Itu. Kemudian accucurenna adena tu, anak adena itu tidak ada yang genap, ganjil semua. Degaga na bali, ko dena 11, 13. Itu anunya, tunabana tu makoto, bakalanna makoto. Itu semua sebenarnya. Kemudian engka matampi yawa, kemudian makkeda engka posina. Karena itu simbol manusia, kepalanya di depan, kemudian ekornya di belakang. Iyanatu nakkeda, iya ko engka bola pole yoloi massolo cemma'na lao monri, magala mappangewatta ko tu bola. Kan begitu, karena jin itu melewati itu kotoran, sehingga selalu diganggu. Nah, makkiro, iya nengka bola sitembus batae, makkedaki tusuk sate. Makkeda palla sate ko tu, karena jin yang dari jalanan itu langsung tembus masuk ke rumah. Kan makkiro. Sebenarnya orang tua dulu itu tidak salah. Cuma idi mi salah pahami. Kan begitu. Coba gare, namo tu beppana, barongko dari kata barokah. Suwella dari kata salawat. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Katiri sala, al-katiri shalah. Kan begitu, katiri mandi, al-katiri min din. Itu sebenarnya bahasa Arab. Cuma lilla Ogi baca jadi makeddo. Kan makkiro. Kan begitu sebenarnya. Makanya ulama kita dulu itu luar biasa, Pak, Bu. Itu mengislamkan semua. Cuma kadangkala kita tidak paham. Termasuk makkeda dena weddingi buka jendela ko mangaribi, asar sampai maghrib. Itu memang ada hadisnya. Kalau kita buka di kitabnya Imam Sarnuji, dena wedding sanre ko pintue, karena itu menolak rezeki 40 hari, dena wedding yalluluka wajujui pake, itu hadis semua. Makanya tomatoatta riolo pemali. Kan begitu. Cuma idi makkeda, degaga dasarna, karena de nabaca. Bahkan ada kitab itu, Pak, saya baca kemarin, yang kitabnya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah wa Surur. Engka tidi makkeda cappu araba. Biasa tahu. Rabu terakhir, itu di bulan Safar. Cuma kita kesalahanta, semua Rabu terakhir setiap bulan. Padahal itu hanya bulan Safar. Namanya Rabu Wekasan kalau orang Jawa. Itu 320.000 balak diturunkan dari langit, dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia. Makanya disebut Rabu Wekasan. Orang Bugis makkeda cappu araba, itu jangan melakukan aktivitas lain-lain kayak aja mau pabbotting. Karena di situ waktunya bala diturunkan. Tania essoe maja. Cuma karena waktu itu penyakit diturunkan. Walengi contoh, iya ko engka lorong, okko engka tokko sibalie, iya ko iya tola amang, iya ko iya dena amang, nasaba engka sumi mana lolo koro. Lalengngi ka maja, tania, iya miro assue kebetulan okkiro monro jaji maja. Tania lalengngi maja, sama dengan ini hari tadi. Tania assue maja, cuma kebetulan di waktu itu Allah takdirkan penyakit diturunkan ke bumi. Kita paham ya?